사도행전 8장 기사 파라라사라 사울은 그가 죽임 당함을 마땅히 여기더라 그날에 예루살렘에 있는 교회에큰 박해가 있어 사도 외에는 다 유대와 사마리아 모든 땅으로 흩어지니라 사울스 juga setuju bahwa Stefanus mati di bunuh pada waktu itu m u l a i l 경건한 사람들이 스테반을 장사하고 위하여 크게 울더라 Orang-orang Saleh menguburkan mayat Stefanus serta meratapinya dengan sangat. Saori, 들어가, 끌odaga, Tetapi Saulus berusaha membinasakan jemaat itu, dan ia memasuki rumah demi rumah dan menyeret laki-laki dan perempuan keluar dan menyerahkan mereka untuk dimasukkan ke dalam penjara. 다니mio, mereka yang tersebar itu menjelajah seluruh negeri itu sambil memberitakan Injil. Mereka yang tersebar itu menjelajah seluruh negeri itu sambil memberitakan Injil. Dan Filipus pergi ke suatu kota di Samaria dan memberitakan Mesias kepada orang-orang di situ. Ketika orang banyak itu mendengar pemberitaan Filipus dan melihat tanda-tanda yang diadakannya, mereka semua dengan bulat hati menerima apa yang diberitakannya itu. Sebab dari banyak orang yang kerasukan roh jahat, keluarlah roh-roh itu sambil berseru dengan suara keras. Dan banyak juga orang lumpuh dan orang timpang yang disembuhkan. Maka sangatlah besar sukacita dalam kota itu. Seorang yang bernama Simon telah sejak dahulu melakukan sihir di kota itu, dan mentakjubkan rakyat Samaria serta berlagak seolah-olah ia seorang yang sangat penting. Najin 사람부터 높은 사람까지 다 따르며 이르되, 이 사람은 크다 일컫는 하나님의 능력이라 하더라. Semua orang besar dan kecil mengikuti dia dan berkata orang ini adalah kuasa Allah yang terkenal sebagai kuasa besar. Dan mereka mengikutinya karena sudah lama ia mentakjubkan mereka oleh perbuatan sihirnya. Tetapi sekarang mereka percaya kepada Filipus yang memberitakan Injil tentang kerajaan Allah. Dan tentang nama Yesus Kristus, dan mereka memberi diri mereka dibaptis, baik laki-laki maupun perempuan. 후에, 따라다니며, Simon sendiri juga menjadi percaya dan sesudah dibaptis ia senantiasa bersama-sama dengan Filipus, dan takjub ketika ia melihat tanda-tanda dan mujizat-mujizat besar yang terjadi. Yerusalem ini adalah satu dari satu, dan 듣고 베드로와 요한을 보내매 Ketika rasul-rasul di Yerusalem mendengar bahwa tanah Samaria telah menerima firman Allah, mereka mengutus Petrus dan Yohanes ke situ. So, Setibanya di situ kedua rasul itu berdoa supaya orang-orang Samaria itu beroleh Roh Kudus. Han iri upo, ojik ju Sebab Roh Kudus belum turun di atas seorang pun di antara mereka karena mereka hanya dibaptis dalam nama Tuhan Yesus kemudian keduanya menumpangkan tangan di atas mereka, lalu mereka menerima roh kudus. Ketika Simon melihat bahwa pemberian roh kudus terjadi oleh karena rasul-rasul itu menumpangkan tangannya, ia menawarkan uang kepada mereka, 주워, serta berkata, Berikanlah juga kepadaku kuasa itu, supaya jika aku menumpangkan tanganku di atas seseorang, ia boleh menerima roh kudus. 베드로가 이르되, 내가 하나님의 선물을 돈 주고 살 줄로 생각하였으니 내 은과 내가 함께 망할지어다. tetapi Petrus berkata kepadanya, binasala kiranya uangmu itu bersama dengan engkau, karena engkau menyangka bahwa engkau dapat membeli karunia Allah dengan uang. 하나님 앞에서 내 마음이 바르지 못하니 이 도에는 내가 관계도 없고 분깃될 것도 없느니라. tidak ada bagian atau hakmu dalam perkara ini, sebab hatimu tidak lurus dihadapan Allah. 그러므로 너의 이 악함을 회개하고 죽게 기도하라, 혹 마음에 품은 것을 사하여 주시리라. Jadi bertobatlah dari kejahatanmu ini dan berdoalah kepada Tuhan supaya Ia mengampuni niat hatimu ini. <tuh> Sebab kulihat bahwa hatimu telah seperti empedu yang pahit dan terjerat dalam kejahatan. <tuh> Jawab Simon hendaklah kamu berdoa untuk aku kepada Tuhan supaya kepadaku jangan kiranya terjadi segala apa yang telah kamu katakan itu. 두 사도가 주의 말씀을 증언하여 말한 후, 예루살렘으로 돌아갈 때, 사마리아인의 여러 마을에서 복음을 전하니라. 주의 사자가 빌립에게 말하여 이르되, 일어나서 남쪽으로 향하여, 예루살렘에서 가사로 내려가는 길까지 가라하니 그 길은 광야라. Kemudian berkatalah seorang malaikat Tuhan kepada Filipus, katanya, "Bangunlah dan berangkatlah ke sebelah selatan, menurut jalan yang turun dari Yerusalem ke Gaza. Jalan itu jalan yang sunyi." 일어나 가서 보니 에디오피아 사람 곧 에디오피아 여왕 간다게의 모든 국고를 맡은 관리인 네시가 예배하러 예루살렘에 왔다가 필리푸스 adalah seorang Ethiopia seorang sida-sida pembesar dan kepala perbendaharaan Sri Kandake ratu negeri Ethiopia yang pergi ke Yerusalem untuk beribadah 돌아가는데, sekarang orang itu sedang dalam perjalanan pulang dan duduk dalam keretanya sambil membaca kitab Nabi Yesaya. 성령이 이르시되, 이 수레로 가까이 나아가라 시건을. Lalu kata roh kepada Filipus, pergilah ke situ, dan dekatilah kereta itu. Filipus segera ke situ dan mendengar sida-sida itu sedang membaca kitab Nabi Yesaya. Kata Filipus, mengerti kah Tuhan apa yang Tuhan baca itu? 어찌 bagaimanakah 수 있느냐 하고, tidak ada yang membimbing aku? 하니라. Filipus, bagaimanakah aku dapat mengerti kalau tidak ada yang membimbing aku?

그가 굴욕을 당했을 때 공정한 재판도 받지 못하였으니 누가 그의 세대를 말하리요 그의 생명이 땅에서 빼앗기 하였거늘. Dalam kehinaannya berlangsunglah hukumannya. Siapakah yang akan menceritakan asal usulnya sebab nyawanya diambil dari bumi? 빌립에게 말하되 청컨대 내가 묻느니, 선지자가 이 말한 것이 누구를 자기를 Maka kata sida-sida itu kepada Filipus Aku bertanya kepadamu tentang siapakah Nabi berkata demikian tentang dirinya sendiri atau tentang orang lain 입을 열어, 이 글에서 시작하여 예수를 가르쳐 복음을 전하니 Maka mulailah Filipus berbicara dan bertolak dari nas itu ia memberitakan Injil Yesus kepadanya. 물 있는 곳에 이르러 그 네시가 말하되 보라 물이 있으니 내가 세례를 받음에 무슨 있느냐. Mereka melanjutkan perjalanan mereka dan tiba di suatu tempat yang ada air. Lalu kata sida-sida itu, lihat, di situ ada air. Apakah halangannya jika aku dibaptis? 이에 명하여 수레를 멈추고 빌립과 내시가 둘다 물에 내려가 빌립이 세례를 베풀고. Lalu orang Ethiopia itu menyuruh menghentikan kereta itu dan keduanya turun ke dalam air, baik Filipus maupun sida-sida itu, dan Filipus membaptis dia. Duri mulai seolah-olah dan setelah mereka keluar dari air, roh Tuhan tiba-tiba melarikan Filipus dan sida-sida itu tidak melihatnya lagi. Ia meneruskan perjalanannya dengan sukacita. Tetapi ternyata Filipus ada di Asdot. Ia berjalan melalui daerah itu dan memberitakan Injil di semua kota sampai ia tiba di Kaisarea.